GMN Lovers, City Feature ba edisaun 61, ko'alia kona-ba istória abrigu Uma Soru Kraik, ne'ebé lokaliza iha aldeia Riamori, suku Soru Kraik, postu administrativu Ainaro, munisípiu Ainaro. Agora sira kuti ai-farina tan, ho ai-dila tan. Maun boot kala hapuhu hela ami iha laran ne'e. Maun boot kala hapuhu hela husi sorin ne'e. Kantu ida-ne'e. Maun kala hateke hela sa. Asa ko'alia ho Nakdeda, tau. Entaun nia, sira dehan fali hanesan ne'e. Papa, hetan ona Xanana ka lae? Aduh, Papa, Xanana ne'e ha'u la hatene ida. Imi ho kilat ne'e bá buka ai-laran, oho tiha. Xanana ne'e mak estraga loos ami ne'e. Di'ak liu bá buka ai-laran bá oho tiha. Mas ko'alia mana bin, ha'u ho Nakdeda, ho tau. Ida-ne'e situasaun difisil entaun katuas bá ne'ebé. Bá Soro, iha setembru tama outubru, bá ema atu katuas iha Soro, área Soro nian. Ne'e tun fali mai la book, katuas komisáriu la book ho tan ida. Naran Carlos Samtali, sira ne'e lori katuas tun fali mai, dehan agora iha ne'ebá la di'ak, katuas sira Berliku, ho Felix ema kaer tiha ona iha leten. Ne'e mak ami lori fali katuas mai ne'e. Ha'u dehan, pei la buat ida, mai entrega iha ha'u. Ha'u hanesan monitór. Oh, monitór. Monitoriza iha ne'ebá komandu halo mobilizasaun, dehan bá haree lai katuas, bá rona informasaun katuas ne'e nian. Atu hatene di'ak liután istória ne'e, keta haluha asiste nafatin City Feature, só iha DGMN. Iha loron tersa, tuku 6 ho balun, oras Timor-Leste.